Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma co ha htawˇ dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'aw October ha pa 24 nyi, shinˉ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 24 leh 25. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 24, 25. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu yehˇ maˇ jaˇ ve htawˇ, paw sha jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shawˍ yehˇ puiˉ ve htawˇ, haˍ g'awˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga la tuˬ yoˬ. Paw sha la hk'aˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ maˬ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ g'a ve, ca taw yaˇ maˇ paw puiˉ ve yaˇ miˇ maˬ k'o, chaw meh ma G'uiˬsha hkui-a ve tehꞈ k'oˆ ve a. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ve bon naꞈ hkawˇ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ g'a ve k'oˆ ve pa taw, yaˇ hk'a biˇ paw ve Yaˍkoˆ hk'e k'o yaˇ hk'a biˇ paw ve, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ k'o miˇ ma hk'a biˇ leh yaˇ hk'a biˇ heuˆ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve tehꞈ shawˍ ve pa taw yoˬ. Awˬ hk'oˆ ciˉ paˍ caˍ ma hk'a biˇ cawˬ ve, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, ciˉ paˍ caˍ ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la ve pa taw, chi ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu piˍ ve teˇ k'oˆ lonˉ hk'aw awˬ hk'oˆ meuˇ lo cu yuˬ leh nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 10, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nawˬ paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve bon pa taw yoˬ. Nawˬ kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, nawˬ htaꞈ paw sha la piˇ ve yoˬ. Paw sha ve oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ hkawꞈ taˍ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ hkui g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ 11, ka naˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu yehˇ maˇ jaˇ ve htawˇ paw sha jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Hpu awˬ yehˇ maˇ jaˇ mawꞈ htoˇ ca nga ve maˇ heˆ, ca dawˇ maˇ tawˆ k'aoˍ yehˇ laˇ k'o, chi ma ma yehˇ ve hk'e kaꞈ, maˇ yawˇ k'ai mawˬ ceˇ, paw sha chehˇ sheˍ ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shawˍ yehˇ puiˉ ve htawˇ haˍ g'awˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ jaˇ ve awˬ moˍ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ luˬ kuiˬ coˇ kuiˬ cawˬ chehˇ ve ceˇ. Htoꞈ ma pa taw le. Shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Paw sha jaˇ kaꞈ, hpu yehˇ maˇ jaˇ kaꞈ, maˇ peu-eˬ ve, shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ jaˇ kaꞈ, maˇ lawꞈ ve k'oˆ ve chaw, htoꞈ ma pa taw le. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve, maˇ te ve maˇ cawˬ ve pa taw, haˍ paˍ g'aˇ hteꞈ haˍ k'ai ve, sha paˍ g'aˇ hteꞈ sha la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ. Leuˉ leh hpu shi mawˇ jeˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ ve leh, a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma cawˇ a shaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 14 te 37 hk'aw g'aw nyi htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ 5000 g'a paˍ k'o, 5000 g'a tuˬ te ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma cawˇ ve, 2000 g'a paˍ 2000 g'a tuˬ te ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma cawˇ ve, 1000 g'a paˍ 1000 g'a tuˬ maˇ te leh awˬ peuˇ ceh cawˬ ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ la tuˬ te tuˬ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Paw sha la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 8 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo Maˍkeˍdawˇniˆ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ piˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 9:8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ lawꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw paw sha la gaˇ k'o, paw sha la hk'aˇ, paw sha la gaˇ k'o maˇ maˇ ngaˬ hui g'a tanˇ g'a luˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi awˬ paw sha la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, liꞈ bvuhꞈ shehˍ ma Stephanie Voza le, Stephanie Voza tehꞈ meh ve teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve le, Seven Habits of Self-Made Millionaires. Tanˇ cawehˬ teˇ hteˇ sha hteˇ jaˇ ve naˉ, awˬ laˬ awˬ laˬ teˇ paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ hui ve awˬ liˇ suhˍ maˍ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ, Paw sha jaˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, liꞈ g'aw ve yoˬ ce. Liꞈ g'aw ve. Hk'aˬ ma ma le k'o, 100 g'aˇ hk'aw k'o, 85 g'aˇ chaw, paw sha ve chaw chaw liꞈ g'aw ve. 100 pa k'o, liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ mehˆ k'o, nyiˇ k'oˆ yawˇ hui liꞈ g'aw ve. G'aw ve oˇ ve kaꞈ yawˇ hui te ve kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve, k'o uiˍ la mvuh la ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, k'o yaꞈ nyi laꞈ haˉ hpehꞈ chehˇ ve, peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ, sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ g'a ve awˬ lawn liꞈ k'oˆ laiˉ k'oˆ laiˉ k'oˆ htaꞈ yawˇ hui chi g'aw ve yoˬ. Liꞈ g'aw ve chaw teˇ g'aˇ le le sha hteˇ maˇ hpehꞈ g'a kaꞈ, sha hteˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ awˬ ve lehˬ, liꞈ g'aw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Liꞈ maˇ g'aw ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ hk'aˬ ma hteˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon maw maw zuhˇ chaweh zuhˬ chaweh hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Liꞈ g'aw ve awˬ liˇ cawˬ piˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve. Mvuhˇ shawˉ tuˬ la k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw ceh k'o, awˬ maˇ caˇ ve shaˍ lonˉ Billy Graham hk'e le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ tuˬ la k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve bon lawˬ ve peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ bon cawˬ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ maˇ cawˬ la leh uiˍ la k'ehˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ liꞈ g'aw ve yoˬ, Liꞈ hpu g'aw ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui nyi ma pfuhˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ e ve kanˉ yawˇ hui maˇ te. Kanˉ awˬ hk'aw lo chaw tawˆ e ve kanˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ pa k'ai ve k'oˆ ve chaw a htoꞈ ma pa taw le. G'aˇ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh meh yawˇ nyi ma maˇ pfuhˇ maˇ te gaˇ. Nyi ma maˇ pfuhˇ leh maˇ te gaˇ k'o, Liꞈ hpu henˇ a kaꞈ bon kanˉ te maˇ g'a. Nyi ma maˇ pfuhˇ leh maˇ te gaˇ k'o, cuˇ yiˍ lo liꞈ chi ma ma bawehˆ chi ma ma henˇ awˬ a kaꞈ, liꞈ maˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˇ g'a. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ te k'o, a htoꞈ ma shuˍ le. Caꞈ hk'e le yoˬ. Caꞈ hpaw a laˇ k'o k'ai ve, hoˆ a laˇ k'o jehˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ leuˉ te k'ai maˇ g'a. Nyi ma pfuhˇ a ve g'a k'awꞈ te k'o, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ kaꞈ te ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ taˍ bvuhꞈ jawˬ leh taˍ k'a jawˬ htaˇ g'a caˇ ve maˇ heˆ. Jeˬ cha vaˇ cha ve awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ jaˇ ve hk'aw hkanˍ te ve, a laˇ g'a k'o ha lehˬ ve, maˇ sho k'o, ngaˬ hui ve liꞈ hkawˇ shu k'a chehˇ shu na chehˇ k'o ha lehˬ ve, nyi ma pfuhˇ ve htaꞈ te ve, nyi ma pfuhˇ ve htaꞈ te ve pa taw bvuhꞈ puiˉ la ve, te puiˉ la ve. Chi pa taw nyi ma pfuhˇ ve htaꞈ te ve ceˇ, sha hteˇ teˇ hpaˍ chaw shu k'oˆ ve htaꞈ te ve maˇ heˆ. Yawˇ nyi ma pfuhˇ yawˇ te gaˇ jaˇ ve htaꞈ te maˇ g'a caˇ kaꞈ te ve. Chi pa taw te ve pa taw te daꞈ la ve teˇ yanˇ leuˉ leh uiˍ la mvuh la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ve saˍ laꞈ cawˬ ve, saˍ laꞈ cawˬ ve yawˇ hui awˬ pon 100 g'aˇ awˬ hk'aw lo, chaw 100 g'aˇ na nyi htaˇ 93 g'aˇ lehˬ yawˇ hui awˬ pon saˍ laꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uˇ te g'awˆ te ve maˇ heˆ. Mehˆ cuˉ a ve g'aˆ, caˬ shiˍ hk'awꞈ lawˉ hk'aw ce loꞈ e, caˬ ciˇ awˬ hk'aw loꞈ e ve hk'e le maˇ heˆ. Yawˇ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ a shu le, awˬ pa awˬ e leh yawˇ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, yawˇ hui aꞈ kehˉ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, yawˇ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, yawˇ hui aꞈ kehˉ te mawˬ ve chaw, na g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ hui liꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, yawˇ hui ve saˍ laꞈ chaw liꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ hui hpu jaw mawˬ jaw ve experience ประสบการณ์, experience chi ve lehˬ yawˇ hui ve saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon saˍ laꞈ lehˬ teˇ awˬ pa awˬ e nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ maˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aꞈ kehˉ kanˉ te mawˬ ve chaw awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ liꞈ k'oˆ yoˬ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hpu jaw mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ yaꞈ ceˇ. Chi pa taw paw sha ve sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chi hk'e le ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh g'aˇ va ve pa taw, yawˇ k'ai ve sho k'ai ve maˇ cawˬ k'oˆ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ chi awˬ, zuhꞈ maˆ, chiˇ hui hui maˆ ve ceˇ. Maˇ nawˇ maˇ hteh ve maˇ hpehꞈ la g'a taˍ ve zuhꞈ maˆ teˇ hpaˍ, dawˇ nyi a ve shawˍ nyi a ve zuhꞈ maˆ k'oˆ chaw maˇ hpehꞈ la ve a dawˇ teh shawˍ teh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui te ve ceˇ. Chi hk'e te htaˇ chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ teˇ nyi ma kanˉ tiˉ te chehˇ ve chaw maˇ dawˇ nyi nyi zuhꞈ maˆ maˇ teh teh te leh g'a ga caˇ paˍ hk'e ve naˉ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, teˇ naˍ riˍ dawˇ nyi k'o, teˇ nyi ma dawˇ nyi ve tiˉ te chehˇ ve kanˉ maˇ te caˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, teˇ maˬ awˬ lawˉ peu teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh teˇ nyi ma kanˉ tiˉ te ve teꞈ chiˉ maˇ te. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh teˇ nyi ma dawˇ nyi ve kanˉ maˇ te. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'aw leh, teˇ naˍ riˍ dawˇ nyi peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ chi awˬ dawˇ nyi a ve g'aꞈ te k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui zuhꞈ maˆ mawˬ ve, yawˇ hui dawˇ nyi a ve, yawˇ hui hpehꞈ gaˇ ve heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ dawˇ teh peuˬ k'o, maˇ hpehꞈ htaꞈ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ te ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ le to do list, Te tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ go hk'ehꞈ hk'e teˇ nyiˇ shehˆ awˇ fuiˍ teh leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te ve, yaꞈ nyi chi te tuˬ ve, shawˉ pawˍ chi te tuˬ ve, chi teˇ shiˉ chi te tuˬ ve, chi teˇ ha pa chi peuˬ piˇ tuˬ ve, chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ chi te tuˬ ve, laˬ tuˬ ve ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ chi g'a biˇ la piˇ tuˬ ve, laˬ tuˬ ve teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ chi hk'e g'a biˇ la piˇ tuˬ ve, plan naˉ ne te tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu teh ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve, chaw moˍ k'o chaw htoꞈ te k'ai, oˇ htoꞈ moˍ k'o oˇ htoꞈ k'ai ve, maˇ hkawˇ k'o oˇ neˇ hkawehꞈ neˇ, maˇ puiˉ ve a pa taw leh chaw naˆ oˇ naˆ te li htoꞈ li te ve maˇ heˆ. Chaw hpu cawˬ ve paw sha ve chaw teˇ hpaˍ chaw te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh bvuhꞈ teh taˍ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ hawehˍ peuˬ teˇ hawehˍ suhˉ kiˇ k'ai ve hk'e le ve te ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hpu shi g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ ca teh taˍ ve ceˇ. Teˇ maˬ ceh tiˉ yuˬ maˇ cuˇ. Kanˉ hk'a biˇ, awˬ hk'aˇ hk'a biˇ gu teh taˍ ve, chi teˇ hk'aˇ maˇ hpehꞈ kaꞈ chi teˇ hk'aˇ loꞈ la ve, chi teˇ hk'aˇ loꞈ la ve. Chi pa taw leh, nawˬ maˇ haˍ g'awˇ gaˇ k'o, nawˬ hpu loꞈ la hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ ceh tiˉ taˇ huˉ yeˬ tehꞈ shu dawˇ hk'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ taˇ huˉ yeˬ. Ha pa hpfuhˇ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ taˇ huˉ yeˬ. Maˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ maˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo hpu loꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ ngaˬ hui gu teh taˍ tuˬ loˍ ve, kanˉ g'a te tuˬ loˍ ve, lehˬ mawˇ g'a hawˇ tuˬ loˍ ve, lehˬ chi hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ kanˉ hk'aˇ gu teh ve maˇ jaˇ htaˇ, teˇ kaˬ maˇ hpehꞈ kaꞈ teˇ kaˬ, teˇ kaˬ sho kaꞈ teˇ kaˬ maˇ sho, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o paw sha jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te a le. Teˇ ha pa le le hpu loꞈ la tuˬ awˬ pon yehˬ teˇ hpaˍ yehˬ ngaˬ ve teˇ hpaˍ te teh ve, shaiˍ teˇ hpaˍ hpaw leh teˇ nyi teˇ nyi hpu loꞈ la tuˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui maˇ te, yawˇ hui ve shu ve kanˉ awˬ hk'aw shehˍ yaˍ tehꞈ k'oˆ ve, shu ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ca pfuhˇ keu a ve, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo 15 pfuhˇ keu a ve, 20 pfuhˇ 30 pfuhˇ ca keu a piˇ ve, shu te k'ai ve hk'aw lo yawˇ maˇ la ve, yawˇ hpu a k'awꞈ maˇ la ve. K'o k'o, awˬ nu teˇ ceuˬ k'o, ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ ve naˉ, investment te ve, yawˇ hui ve hpu chi 10 hk'awꞈ 15 hk'awꞈ hk'aw lo gaˬ k'o, maˇ la tuˬ ca yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ, kanˉ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gu leh te ve, chi teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui hpu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ te ve, teˇ ceuˬ tiˉ te ve maˇ heˆ k'o naˉ, laiˉ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ hpaw a ve, laiˉ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ hpaw ve pa taw, teˇ hk'aˇ maˇ g'a teˇ hk'aˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui paw sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le maˇ te yehˇ baˬ le. Yawˇ hui k'oˆ ve, hpu awˬ shonˇ k'ai k'o k'awꞈ ca k'oꞈ g'a, hpu awˬ shonˇ e ve mehˆ k'o, shonˇ e puiˉ ve yoˬ, mehˆ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ ca k'oꞈ g'a-oˬ. Awˬ yanˇ awˬ shonˇ a laˇ k'o, k'awꞈ g'a maˇ hpehꞈ-oˬ, k'awꞈ vuiˬ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ teh jaˇ. A hk'e le mui baˬ ve, a hk'e le jehˇ baˬ ve, a hk'e le Facebook nyi chehˇ ve, a hk'e le shaˉ taˇ nyi chehˇ ve, awˬ yanˇ chi maw maw maˇ yuˬ naˉ k'oˆ gaˇ ve, liꞈ g'aw ve teˇ naˍ liꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Shaˉ taˇ nyi ve teˇ naˍ liꞈ nyi a nyi tuˬ yoˬ. Lehˬ, kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ maˇ piˇ, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, yawˇ dawˇ law taˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve pa taw paw sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ k'o awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi paw sha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ paw sha la tuˬ awˬ pon beˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ pehˇ pehˇ leh bawˬ zuhꞈ a ve chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ paw sha tcuh piˇ g'a. Teˇ nyi teˇ nyi hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha-oˬ pehꞈ laˇ-oˬ, pehꞈ laˇ-oˬ k'oˆ leh lawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon maˇ naꞈ piˇ. Teˇ nyi teˇ nyi bon hkawˇ maˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh, te chehˇ ve, k'ai loˆ loˆ maˍ loˆ loˆ tiˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, paw sha ve awˬ bon maˇ naꞈ piˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw ve sha ve awˬ bon, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo paw ve sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve bon naꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ca ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le G'uiˬsha yawˇ awˬ bawehˇ yawˇ, yawˇ awˬ ti yawˇ hk'a te teh taˍ ve yoˬ. Paw sha ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha ve, ngaˬ hui nyi ma paw sha ve, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw sha ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve k'o nyi ma ceh paw sha leh nyi ma ceh sha chehˇ ve kaꞈ maˇ lawꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ paw sha piˇ, nawˬ pa taw chaw maˇ maˇ awˬ bon g'a piˇ. Nawˬ ve nyi ma kaꞈ ha lehˬ piˇ, dawˇ sha piˇ, paw sha piˇ. Chi hk'e le ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ a leh paw sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'o G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ hk'a biˇ piˇ leh hk'a dehꞈ te ve hk'e le. Mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, maꞈ bawˆ ve, yawˬ ehˉ, aˉ chi ehˉ yawˬ ehˉ hu ve kanˉ te ve kaꞈ hk'a biˇ te ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ tiˉ hk'a biˇ te ve meh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a biˇ hk'a biˇ na yuˬ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ maˇ k'oˆ, Iˉcaˆ maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve pa taw paw sha ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ maꞈ bawˆ ceuˬ jaˇ ve a. Maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ mawˇ hk'a biˇ g'a leh yawˇ paw sha la ve, Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ htaꞈ kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ tanˇ ve, oˇ g'aˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ kaꞈ maꞈ hk'a dehꞈ bawˆ g'a ve, bawˆ g'aˇ ve. Oˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha chaw awˬ bon naꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ paw sha jaˇ ve yoˬ. Paw sha ve chaw hpehꞈ ve hk'e le, hpu kaꞈ yehˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yehˇ maˇ jaˇ kaꞈ paw sha jaˇ sheˍ ce. Htoꞈ ma pa taw le. Kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh, shu htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ, tanˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suhˍ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh g'a shiˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'e le ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ lehˬ liꞈ g'aw ve, lehˬ nyi ma pfuhˇ ve htaꞈ te ve, daꞈ ve saˍ laˍ htaꞈ cuˇ ve, dawˇ law kuiˬ uiˍ chaweh te ve, Yoˇsehꞈ ehˉ hk'e le jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve zuhꞈ maˇ maˆ te ve, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ bawˬ maˇ kaˇ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te k'ai ve, ngaˬ hui hpu shi ca ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ tiˉ maˇ heˆ, lehˉ hk'a lehˉ hk'a ca g'a ve hk'e hk'a biˇ coˇ caˇ leh te ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve awˬ yanˇ, kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ chi hk'e le ve chaw hpehꞈ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha geh ve paw sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ htaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ ve hk'e le, g'a hpehꞈ ve awˬ bon chi shu htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ tanˇ piˇ ve pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ paw sha chehˇ ve hk'e mvuhˇ naw ma hpawˇ lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui paw sha ve chaw hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw paw sha la hk'aˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ga laˇ g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ paw sha piˇ-oˆ. Nyi ma co ha hpawˇ G'uiˬsha hpawˇ lo kaꞈ paw sha la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui teh taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ paw sha jaˇ, hpu yehˇ maˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui paw sha chehˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui shu htaꞈ ha k'aˉ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve, yawˇ hui kanˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ liˇ te ve awˬ liˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a g'a shiˍ ve hk'e, awˬ liˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui co ha awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve lehˬ, co ha teˇ maˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Co ha leh co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a ve awˬ bon hpehꞈ leh, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ uiˍ leh daꞈ k'o, suhˆ k'aˉ hk'aw lo faˆ ehˉ ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chehˇ g'a ve, awˬ shiˍ nawꞈ la k'o faˆ ehˉ ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ bon g'a ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ nyi chaw ceuˬ chi ma awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh ve awˬ bon, paw sha ve awˬ bon g'a taˍ k'o, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ g'a tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ awˬ bon, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ lehˬ paw sha la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la peuˬ ve awˬ bon chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon g'a lawˬ e tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, naˍ paw g'a kaˇ ve, nyi ma hk'aw g'a hkanˍ caˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ leh kaˇ hpehꞈ leh bon hk'a leh lawˬ hpehꞈ leh, shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˍ laˇ tuˬ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ piˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ hawˬ caˇ yehˇ piˇ sheˍ. K'aw jaw hk'oˆ lo tawˆ la ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le lehˬ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le naˍ paw awˬ hk'aw lo g'a kaˇ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ teˇ yehˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw leuˉ leh uiˍ la mvuh la ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ htawˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh.